24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Pa nos tur pa celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar nos da fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dia di Fiesta! Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Haci bo cos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Haci bo cos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Haci bo cos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis, felis merdia. Bon bini na 90 Grado, bo kompas den notisia. Awe nos ta 10 di december, un dushi djaranson. Bon bini na nos programacion di awe, unda cu nos ta trece tur e miho noticianan local, internacional, educativo y positivo. Nos ta ariba nos Facebook, ariba nos Instagram page, bo por follow nos y tambe bo ta haya nos ariba cable canal 432. Mi nomber ta Jenny Ray Dirks y ata aki nos titularnan pa awe. Modernisacion di suministro di awa na Aruba. Minister di Asunto Externo y Ministerio di Defensa a keda yama pa Tweede Kamer riba situacion di Venezuela y Merca den Caribe. Y tambe nos ta bay papia tocante brandweer cu a duna 664 asistencia pa aña 2025. Y tambe telefon pa hubentud. Telefon pa adulto mayor, un kanal pa e adulto pa por komuniká i no nan sinti nan so. I den internashonal, Australia su prohibishon di medionan sosial pa muchanan bou di dieseis aña ta drenta na vigor awe. Alabes nos ta bai tende tambe kon e hóbennan na Australia Ta compartiendo cu nos tambe e desafiante ley aki e dia di awe. Presidente americano Donald Trump nombra prome ganador di e premio di paz di FIFA. Y tambe nos ta bay tin un otro. Noticia internacional, Donante di sperma cu mutacion cu ta causa cancer a crea 197 yiu. Imagina bo esey? Crea 197 yiu y nan tin mutacion cu ta causa cancer den nan. E manera semper nos ta bai tin tambe nos noticia educativo cu nos ta gusta comparti cu bosonan y nos noticia positivo. Y awe nos eh, título di educativo ta bai papia tocante e psicologia di hende cu no ta participa riba medionan social. Y naturalmente en conexion cu esaki nos lo bai papia tambe di e beneficionan di limita bo den bo uso di medionan social. Laga nos cuminsa cu nos prome noticia di awe. Aruba a inaugura un tanki di awa nobo na Alto Vista construi pa web Aruba y su partner tecnico pa garantisa un suministro di awa mas confiabel y di calidad pa e distrito di Nort y e sector turistico. Apesar di un problema tecnico cu e fundishi original a causa, e proyecto a finalisa cu un base di stal mas moderno. Gobierno a gradici e comunidad di Alto Vista pa nan pasenshi y a confirma cu e programa pa modernisa red di awa ta sigui den diferente otro zonanan. Minister Arthur Dowers a hiba palabra. Nos tin e konfiansa ku nos un kompania web Aruba ku pa hopi aña ta garantisá bon kalidat di awa na e pais Aruba, pero ta garantisá tambe ku e awa por yega serka kada un di nos den nos kas. I e importansia di un tanki asina aki klaro ta pa garantisá awa di bon kalidat ta yega na tur kas den pais den área di nòrt, pero tambe den sektor turístiko ku manera nos sa a krese grandemente último añanan aki. Área di nòrt a krese i p'esei tambe mi ta kere ta na su lugá pa nos felisitá tambe e komunidat di nòrt ku un proyekto asina bunita den área aki. Hopi bia ora bo pasa kompará ku loke nos ta mira ántes, pasobra hopi bia nos ta bin aki riba. Bin wak e área ora bo tin bishitantenan di afó bo ta bin aki riba. Pero awor aki nan e ta manera un atrakshon adishonal i mi ta ta puntra awor ei na un di e trahadónan di web si ta tene kuenta ku e moda ku e tanki ki ta mustra ku atraé hendenan por ta ku bon i ku ménos bon intenshon. El a sigurá mi ku web a tene kuenta ku esei i ku lo perkurá tambe pa èkstra siguridat den área den futuro. Na. Nomber di Gobierno di Aruba mi ta felicita tur di bosonan cu ta parti di e proyecto aki, tur di bosonan cu ta parti di web y tur e companianan cu ta traha hunto cu web pa garantisa cu nos tin awa di bon calidad pa biba na pais Aruba. Y mas cu tur cos mi kier a felicita tur esnan envolvi den e proyecto aki y Nick, Also congratulations and on behalf of the government of Aruba thank you for your contribution to this project and we are looking forward to continue this cooperation to guarantee also the quality of this this facility. Mi ta mi ta sigur y cada bes cu mi a papia na un speech of duna un speech na un di e facilidadnan cu bosan ta inaugurando mi ta mira bon expertizo presente, mi ta mira bon forma di traha y esey a duna ami en todo caso e trankilidad cu nos ta bay bon caminda. Pa bien un bia mas y sigui cu e bon trabou. Danki. Den otro noticia, fraccion di PPA tin bon wowo riba e situacion cu ta andando entre Venezuela cu Merca. Y den e caso aki Hulanda tambe tin su preocupacionnan y Minister di Defensa a indica na parlamentarionan presente na Hulanda cu nan no mester tin preocupacion mirando cu Hulanda tin su plan di aanpak pa e islanan den Caribe Segun lider di PPA Edward Pieters ta elaborá. Fraccion di PPA tabata tin e grato placer y honor tambe por a experiencia un reunion cu a wordo yama pa un fraccion den Tweede Kamer caminda cu varios fraccion a haci diferente pregunta na dos ministerio pa loke ta trata e ministerio di Asuntonan Externo pero tambe asunto di Defensa. Anto nos ta ripará ku tin un interes, i esei ta hopi bon ku tin un interes pa loke ta trata nos islanan den de Reino, dus islanan den Karibe, i nan ta basta preokupá. Nos a ripará ku Tweede Kamer a manda yama e dos ministerionan manera ban bisa kaba, i den e reunion aki nos ta wak informashonnan ku e ministerionan ke a duna na e Tweede Kamer. Pues nos ta wak ku tantu na Aruba, frakshon di PPA a haña hopi importante pa yama un reunion ku Prome Minister. Nos a nos pakiko nos a yama e reunion aki? Pasobra nos ke haña sa mas informashon kon prepará Aruba ta den un kualkier eventualidat i speshalmente pa seguridat di nos hendenan pero tambe pa loke ta trata e efekto ku un posibel konflikto eskalante por tin riba nos isla. Pues anos ta wak e situacion ta escalando, pero di biaha nos a yama e ora Prome Minister bin aden y Prome Minister a duna nos informacion y basa riba e informacion aki nos ta wak cu no tin un menasa eminente pa loke ta trata e islanan. Y ta p'esey tambe nos a keda mas trankilo, Prome Minister a splica nos un ke otro. I awe den Tweede Kamer nos ta wak ku Ministerio di Defensa i Ministerio di Asuntunan Eksterno a duna hopi mas informashon ku ku nan tabata tin òf tan tin pa loke ta trata e konflikto aki. Anto den e e disertashon di e Ministerio di Defensa nan a splika ku nan ta wak ku tin por tin kuatro senario i di e kuatro senarionan aki Kon a nan por brinda ayudo na e islanan den Caribe, tanto Aruba, Boneiru, Kòrsou, pero tambe e otro tres islanan ku ta mas pa nòrt. Edward Pieters a indiká ku Hulanda no na hopi mas informashon ku Aruba den e situashon di Venezuela ku Merka, pero na mes momento tambe indiká kiko lo por bira e senario si akaso Hulanda mester sali na defensa di e islanan. I nos por ripará tambe ku en todo kaso Hulanda komo komo partner den den Reino Hulandes ta sostené òf ta preokupá, nan ta sostené i nan lo sostené Aruba den kualkier un di e senarionan ku por presentá. Anto esei tambe ta laga nos mas trankilo Pasobra ora bo ta tende fo'i di Reino Hulandes ku pa medio di nos statuto ta esnan ku ta enkargá ku defensa, esei ta pa medio di nos statuto, tin nos na bista i tin nos komo ta bisa den nan den nan plannan pa kualkier eventualidat nan por yuda nos. Sin embargo, si acaso e scenarionan escala, dus scenario tres por ehempel, caminda cu nos no por haña cuminda of nos no por haña combustibel, nan tambe tin un plan di ora con pa con pa mitiga e asunto aki. Y banda di esey tambe, ban bisa si nos tin un un inmigracion di hendenan tambe riba nos islanan, tambe nan a splica. ku nan tambe lo aktua na e forma nesesario, na e momento nesesario pa suavisá e situashon riba e islanan. I lógikamente ku sosten di Hulanda nos ta nos nos ekspertonan mes por traha riba plannan pa kualkier eventualidat ku por tin i ku esei ta algu hopi bon pasobra nos ta ripará ku despues tempu di pandemia mes kon Aruba a a a handle ku e situashon di pandemia kaminda ku nos por a sali basta lihé fo'i di djele. Dus pa ora aki tambe CMO mi ta hopi mi ta konvensí Ku e nos ekspertonan di CMO, dus di Crisis Management Office, tin e plannan pa nos i kualkier eventualidat, Dios kier ku no, pero pa kualkier eventualidat mi ta sigur nan tin plan pa mitiga e asuntu. Tabata Edward Pieters di PPA. E den conferencia di prensa di fraccion di mep, Dangui Oduber a elabora cu den reunionnan di presupuesto supletorio di pais Aruba, e situacion di Minister Gerlin Cruz pa a bula den un jet priva pa bay Corsou lo bolbe bin dilanti. Tres reunion pendiente ainda cu sigur lo mester tuma lugar e aña aki cu ta e e Landsverordening Instelling Ministerie cu ta regula pa ley e autoridad di cada ministerio cu ta un ley cu lo mester awor trata. Den situashon normal, hopi luna pasá kaba, ainda e reunion ei no a wòrdu a yamá. Nos tin ku trata e presupuesto supletorio i nos tin ku trata e presupuesto di aña binti binti seis, ke mesei sigur ta momentonan pa nos bolbe hasi e preguntanan aki na Prome Minister Eman, tambe na Minister Gerlin Cruz pa wak si e ora ei si nos ta haya kontesta, pasobra nos a haya nos a hasi mas di shen pregunta por eskrito. Te dia a te dia di awe ningun kontesta i Minister Gerlin Cruz a bisa tambe por medio di un post riba su pagina di Facebook. Segun Dangui Oduber hotelnan ta kehando ku tin hopi turista ta yega Aruba, pero e hotelnan ta bashí. E segun e parlamentario tin un minister di turismo totalmente ausente y tampoco no a presenta su maneho y vision. Bo tin un situacion na Aruba na e momentonan aki cu bo tin un minister di turismo totalmente ausente. Su periodo di stage a pasa, e ta invisibel, bo no a e no a comparti cu parlamento su maneho, su vision. Es mas, nos a ricibi presupuesto binti 26 cu lo mester wordo trata den parlamento. I den e presupuesto 2026 aki tin solamente un alinea ku ta trata turismo ku ta e kurason di bo ekonomia, bo pilar ekonómiko di mas importante, loke ta drive bo ekonomia na e momentu aki. Un alinea tin di kuater zin pa henter aña 2026 i bo ta mira ku e minister no ta atendiendo, no ta asumiendo su responsabilidat. Bo ta mira den e kaso di Schiphol. Kon den un negosiashon praktikamente no tabata tin un negosiashon, tur e puntonan ku Schiphol a trese mesa, gobièrnu di Aruba a bai di akuerdo kuné, ke men praktikamente e no a negoshá. Bo ta mira e grado di okupashon a baha pa 11 luna konsekutivo kaba na Aruba. E falta di negligensia di parti e minister di turismo ku manera mi a bisa e ta un minister invisibel, mi no ta wak absolutamente nada ku a wòrdu hasí e último nuebe luna aki, sino Un situacion cu ta birando basta delicado pasobra bo ta mira cu hotelnan ta perdiendo ocupacion, bo ta mira cu e calidad di turismo a baha, e enfoke ta hopi riba turistanan suramericano for di Brazil, for di Peru, for di Argentina, for di Colombia, pero ora bo ta papia cu e sector nan ta bisa bo cu esaki no ta e turistanan cu ta laga hopi placa atras. Tabata parlamentario Dangui Oduber. Y den último luna di aña semper tin diferente actividadnan y adornonan na e casnan. Y tambe nan ta sende bela pa holo dushi, pero tambe tin tiramento di klapchi cu ta keda un situacion peligroso. Y vocero di brandweer eh, ta bai papia over di esaki. Pa aña 2025 brandweer a duna 664 asistencia pa candela. Un total di 68 kas ku haña nan mes ku situashon di kandela. Francis Toussaint, vosero di brandweer ta elaborá. Nos a tin 664 yamada. Yamadanan kier desir meldingnan ku nos a bai. Si nos por partiele, E aña aki tabata tin na tur 78 kandela di edifisio, ke desir den nan kas. Si nos por kòrda fresku den nos memoria, ta tin un di nan sigur ku a impaktá e pueblo di Aruba, kaminda e señora ku a keda pegá den su kas i a fayesé. Tambe nos ta tin unu hopi serka di nos, kual ku ta un kolega di nos tambe. Pero asina, asina el a bin. Tambe nos por partiende tambe den den kandelanan di outo, kual ku ta tin 36. En total e aña aki. Tambe nos ta tin meldingnan di di HV, dus hulpverlening, ku yudansa nos ta bai aksident di outo ku tur eseinan. Entre nan tambe nos ta bai yuda duna asistensia na ambulans, yuda karga hende, tur eseinan ta kai bou hulpverlening. Tambe esei ta 166 ku nos a bai. Tambe bo tin e kandelanan di mondi, buitenbrand nos ta yama esakinan, kual ku ta na tur ta ta 394. Candela cu brandweer a asisti. Y e ultimo di e temporada di mas druk aki brandweer ta e temporada tambe di Deragai cu ta uno hopi druk. Y den temporada aki tin varios candela rond di Aruba. Y esaki brandweer no ta conta como asistencia normal den e 664 nan, pero ta conta e candelanan di Deragai apart den un rapport adicional. No, henter e aña. Den nan tambe Deragai, pero Deragai ta tin asina tantu kandela, pero nos ta traha un rapòrt di dje. Ke men di Deragai ta un rapòrt. Ke men di si nos konta Deragai tur e kandelanan ta hopi mas. Wak binti 24 tin tin di nan ku ta ta ménos, por ehèmpel gebouwbrand tabata 66, voertuigbrand ta ta 42, kual ku ta un tiki mas haltu ku e aña aki. Bo tin e HV. Tabata hopi ménos. Tambe bo tin buitenbrand ku sí tabata un tiki mas haltu ke men di e aña aki e ta un tiki ménos. Si bo weten bon e ta na tur e yamadanan ta 130 yamada ménos ku brandweer a bai e aña aki. Nos a drenta den e komunidat, nos ta nos tin nos Facebook page i nos ta konsientisá e pueblo di Aruba. Poko poko nos ta drentando den e kasnan, nos por bisa asina. Tin hopi hende ku ta ku ta yama nos pa nos bin duna charlanan i esei mi ta kere ta yuda e ta hasi un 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 effort pa baha e meldingnan korekto. E ultimo luna di aña ta e luna ku Sentro Kibrahacha ta selebrá ku nan klientenan diferente aktividat pa nan por sera e aña 2025. Señora Lucia Hoek, koordinador di evento na Club Kibrahacha, ta indiká ku e aña aki ta tin un proyekto nobo unda ku kada kliente por a traha nan propio ayaka. Den full swing, nos tin un luna ku ta e ultimo luna di aña ku nos ta basta druk. Nos mes a hinka aktividatnan èkstra, esei ta bayendo hopi bon. Por ehèmpel, nos a e aña aki nos a tin asta ku nos a sera ayaka, nos a bin ku e reyenonan kla fe kas i kada hende por a traha nan ayaka, un grupo chikito pero el a bai hopi leuk mes. I asina tambe nos tin hopi aktividatnan èkstra di kual por ehèmpel awe nochi mes nos ta bai tin un bingo, pero e dress code ta pijama di Pasko, dus tur hende ta bai bin bisti den nan pijama di Pasko ku ta algu diferente parti atardi. Di sinkor pa shetor i mei i e premio awe nochi ta un tiki mas grandi i kombiná ku un tiki snacks, dus e ta bai ta ful un otro ambiente, dus hopi dushi tambe. Tambe pa djasabra awor dia diestres, si bo no a haña bo karchi ainda pa bai Juan Luis Guerra, no ta nada, nos tambe tin nos konsierto kidan. Konsierto ta konsierto di kuarta kombiná ku kansionnan di Pasko. Ta nos mesun miembronan ku henter aña a train i djasabra awor nan ta bai mustra tur loke ku nan a siña durante aña i tambe nos tin diferente di nos miembronan ku ta kantante i ta bai delita e publiko. Ta e no ta pa miembro so e ta pa tur hende dus si bo no tin nada di hasi bo por pasa kinan e ta di seis or pa ocho or i bo gosa un tiki di e musika masha bunita mes di Pasko. E ultimo actividad pa aña 2025 pa clientenan di Club Kibrahacha ta dia 19 di december y nan lo cera cu un tremendo Christmas dinner cu lo tuma lugar na Renaissance, unda cu ta conta cu mas di 250 persona cu ta participa. Nos lo cera dia 19 cu nos famoso Kerstlunch, esey ta bay ta na Renaissance Hotel. Tambe nos ta konta ku mas o menos 250 persona i enan ta e dia ultimo ku nos ta bai sera semper ku nos fiesta di kustumber i nos ta kla pa habri bek dia seis di yanüari. Nos tin basta pensamentonan pero nos ando tiki wardá ainda pasobra nos mester tin mas klaridat riba djele. Tur kos ku bo kier hasi èkstra ta bin ku su gastonan. Dus nos tin ku bai wak esei. Nos ta pendiente pa nos haña nos bus nobo, busnan nobo. Dus ora ku nos haña nos busnan nobo e ta bira mas fásil pa nos ku bo por hinka mas aktividat i bo por buska mas hende. Awor kinanan, ya, nos no tin ki pegá ainda. Esaki ta un storia tòg un tiki bieu kaba, pero nos ta pegá. Esei no ta no ta un un e no ta un sekreto, pero nos ta pegá awor akinan, pero pa asina ku aña habri nos ta kla pa haña nos busnan nobo i ora sí nos por kumsa amplia nos aktividatnan. Si bo ta sinti bo mes so na kas, semper bo por yama un bintisinko òf pa e famianan ku bo sa ku bo tin un adulto mayor, purba tin mas kontakto kuné. Tambe nos ta pidi adulto mayornan ku ta nan so na kas pa semper por tin un telefon ban di nan. Hopi tin selular, dus si bo tin un selular semper usa un paña ku bo por hink'é den un sako ku kiko ku por pasa bo, bo tin'é ku bo por yama mesora. Nos tin hopi adulto mayor a tin ora ta kai i ta keda basta largo nan so ku nan no por wòrdu yuda. Dus semper mi ta e konseho ku nos ta duna nan pa tin un telefon ban di bo. I famianan tambe kòrda yama i puntra pasobra nan tin mester di nos. E no mester ta henter dia. Un rato ku bo bin manera nos seka nos nan ta dos ora i mei. Den e dos ora i mei bo ta yena asina alegria den nan ku nan ta bai kas manera yen energia bèk. Dus si famia por tuma e tempu ei tambe sikiera un par di minüt bo sa yama nan puntra nan kon bai e atenshon ei ta hopi importante pa nos adulto mayornan. Oyentenan recordando bo cu haci bo cos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarjeta di compras local. Y tambe New India Assurance cu tranquilidad pa bo y bo famia cu tur bo seguronan na ordo. Cuts and Curves habri for di sinku or di mainta te ku dies or di anochi i Subway ku su shete sukursalnan rònt di Aruba pa bo por tin bo pan saludabel ke balans perfekto di proteina i bèrdura. Kòrda tambe buska bo kòfi einan na Coffee Break, nan mes ta roast esaki pa bo i nan tin diferente kòfinan di diferente pais. Bo por bai einan to haña e menu kompleto di tur e paisnan i nan kòfinan ku nan ta tresele i roaste aki mes na Aruba pa bo hañ'ele fresco. I tambe Setar ku ta perkurá semper pa nos keda den bon komunikashon. Bo por download nan app di Setar, nan app di Pay dot Away, pa asina bo por ta pendiente i partisipando den nan promoshonnan i kampañanan. Óptica Moderna tambe ku nan servisio Vap Vap, ku ora pasa serka nan, yama nan òf komuniká ku nan via nan social media pa bo hasi bo tèst di bo bista. Buska bo bril of bo lensnan. Oyenta nos ta bai un break, ora nos kontinuá nos ta bai sigui ku nos notisianan internashonal i entre otro ku Australia su prohibishon di medionan sosial pa muchanan bou di dieseis aña a drenta na vigor awe. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar, nos ta fiesta sin igual. Cu e pan nan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferí di un i tur i esun di mas espacioso, ta deseá henter pueblo di Aruba Feliz Dianan di Fiesta! Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe sesenta i seis, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan nos ta bek y laga nos continua cu nos noticia internacional. Y manera ya nos a bin ta anuncia varios dia caba, Australia ta bira e prome den tin prohibicion di medionan social pa muchanan bou di dieseis aña y awe e ley aki a drenta na vigor na nan pais. Laga nos continua cu e noticia aki. Asina mes, cuminsando awe, Australia ta e prome pais na mundo pa implementa un ley cu ta prohibi muchanan bou di dieseis aña di tin cuenta riba medionan social, desactivando mas cu un miyon cuenta riba dies plataforma, incluyendo Facebook, TikTok, Instagram. Aproba aña pasa riba tereno di bienestar di mucha. E lei ta rekerí pa plataformanan tuma pasonan razonabel pa blòkia mucha bou di dieseis aña òf enfrentá multanan di te ku 49.5 mion dòler australiano. Botan basta grandi. E mera a kuminsá sera kuentanan dia 4 di desèmber. Kompania di teknologia ta atvertí ku e prohibishon por pusha hóbennan pa apps òf VPN-nan no regulá. Enkuesta públiko ta mustra ku 73 por siento di sosten, pero konfiansa abou den su efektividat, miéntras ku otro paisnan ta vigilando di serka. Australia on Wednesday became the first country to ban social media for children under 16. Roughly a million children impacted by the legislation can no longer log on to TikTok, YouTube, Instagram, or Facebook. 10 of the biggest platforms were ordered to block children from their platforms or face fines of up to $33 million. The new law drew criticism from major tech companies and free speech advocates, but was welcomed by many parents and child advocates. Prime Minister Anthony Albanese cast the law as proof that policymakers can curb online harms that have outpaced traditional safeguards. Make no mistake, this reform will change lives. For Australian kids and allowing them to just have their childhood. For Australian parents, enabling them to have greater peace of mind. But also for the global community who are looking at Australia and saying, well, if Australia can do it, why can't we? Sydney residents and parents, however, had mixed perspectives on the ban. We'd always regulated media uh, in the in the public interest, and I think what the government's trying to do is to return some of the public interest. Uh, that's a good thing um, because, uh, as I say, there have been harms. I don't think bans tend to work uh, when it's a blanket decision. Uh, it doesn't take into account the nuance and the variables and people's individual situations. Uh, and frankly, people tend to find a way around bans if they really want to. Uh, so I don't think it's going to achieve what it's, it's set out to achieve. To enforce the ban, companies said they will rely on tools like behavior tracking, selfie scans, and ID or bank account verification. Denmark, New Zealand, and Malaysia have signaled they may follow Australia's lead, turning it into a global test case for how far governments can push age gating without stifling speech or innovation. Y dos hoben di 5 aña ta desafiando e ley den Corte Supremo, alegando cu esaki ta viola un libertad implícito pa 2.6 miyon hoben australiano. Y minister di Comunicacion, Anika Wells, ta bisa cu gobierno lo defende esaki. Starting Wednesday, 15-year-old Australian Luna Dizon won't be able to reach her friends on TikTok, Instagram, or Snapchat. That is, as the country becomes the first to ban social media for children under 16. Through a new law, its government has ordered 10 of the largest platforms to block users below that age or face fines up to $33 million. For Dizon and around a million Australian teens, events moved fast. We didn't realize it would be this sudden, so we're all a bit in shock still. But since some of us still have our accounts, we're just unsure what's going to happen and how they're going to ensure that we're not going to be able to access social media. In proposing the law, the Australian government said it was protecting children from online harms. Ministers cited research showing these to include bullying, harmful body image, and misinformation. But for Dizon, the nationwide ban sends a negative signal. I just feel like there's a lack of trust. Like, I mostly think that the social media should be up to the parents to decide whether their children should be allowed it or not. I don't think it should be a government thing. And I do have a few friends who don't have social media because the parents just don't allow them, and they're pretty fine with it. We're all fine with it. She also questioned why her peers who are allowed to work should not be permitted to have social media accounts. Just before the ban, 86% of Australians aged 8 to 15 used social media, according to the government. Dizon worries the ban will hit some teens harder than others, especially those who rely on social media to find communities and connect. I do feel bad for people like that because I feel like some people who, you know, struggle with in person connections, it could be easier for them to use social media to their advantage. Dizon believes teens will eventually adapt and is in little doubt about what happens next. I reckon by the time we're all 16, everyone's going to be back on the apps. Y siguiendo cu mas noticia internacional, presidente americano Donald Trump nombra prome ganador di e premio di paz di FIFA. Manera bo tende na e sorteo di Copa Mundial di FIFA 2026, presidente di Merca Donald Trump a bira e prome pa ricibi e premio nobo di pas di FIFA. FIFA no a divulga e criterionan di e premio, apesar di e preguntanan di Human Rights Watch. Presidente di FIFA Gianni Infantino a elogia e esfuersonan excepcional di Trump pa pas, reflehando un aliansa publico creciente entre nan dos. Criticonan, incluyendo Amnesty International y Human Rights Watch, ta adverti cu e premio por politisa y arma e torneo. E movimento ta kibra cu e tradicion di neutralidad politico di FIFA. Y di mas noticia, Ucrania lo comparti plan di paz revisa cu Merca, Zelensky a bisa. Segun informe, Ucrania tabata di presenta un plan di paz revisa cu 20 punto na Merca ayera, despues di un reunion na London cu lidernan di Reino Uni, Francia y Alemania, cu tabatin intencion di contra-aresta un concepto respalda pa Merca cu Ucrania tabata considera mucho favorabel pa Moscu. Zelensky a bisa cu e plan revisa ta inclui seguridad, resilencia, defensa aereo y financiamento a largo plazo y no ta encera entrega di su teritorio. Lidernan Europeo a pusha pa usa activonan congela pa sostene Ucrania, cu Prome Minister di Reino Uni, Keir Starmer, insistiendo cu cualkier paro di fuego mester ta husto y duradero. Mientras tanto, e enviadonan mericano Steve Witkoff y Jared Kushner a termina e conversacionnan na Miami sin ningun progreso, mientras cu Cas Blanco ta urgi Kiev pa acepta un areglo y presidente Trump ta señala frustracion cu Zelensky. Ukrainian President Volodymyr Zelensky continued his shuttle diplomacy Tuesday with a visit to Rome to meet with Italian Prime Minister Giorgia Meloni. Zelensky says Ukraine and its European partners will soon be ready to present the U.S. with refined documents on a peace plan to end the war with Russia. Kyiv is under pressure from the White House to secure a quick peace, but is pushing back on a U.S. backed plan proposed last month that is widely seen as favorable to Moscow. Ukrainian officials are also seeking strong security guarantees from partners in the event of a deal to prevent Russia from attacking again in the future. President Donald Trump's envoys have given Zelensky days to respond to a proposed peace agreement that would see Ukraine accept territorial losses in return for unspecified U.S. security guarantees. That's according to a report in the Financial Times on Tuesday. Zelensky said in a statement that new components of the deal hashed out with the British, French, and German leaders in London on Monday were more developed and ready for U.S. review. Russian President Vladimir Putin has said Ukraine must hand over its entire eastern Donbass region before Russia stops fighting, something which Zelensky has consistently rejected. While Trump said in an interview with Politico that Zelensky would have to get on the ball and start accepting things. Y siguiendo cu mas noticia, donante di sperma cu mutacion cu ta causa cancer, net e a crea 197 yiu. Un donante di banco di sperma europeo, conoci como e number 7069, a crea por lo menos 197 yiu den 14 pais. Prome cu el a wordo blokia na october 2023. despues ku su muestranan a wòrdu hañá pa ta karga un mutashon di gen raro ligá na e síndrome di Li-Fraumeni. Screening di rotina no a detektá e mutashon aki, meimei di un falta di límitenan di donante internashonal i insentitivonan komersial fuerte. Dòkter ta informá ku dies yu di e donante a desaroyá kanser te ku awor. I bintitres di e 67 ku a wòrdu getèst ta karga e mutashon. E muestranan ku a sobra a keda den kuarentena, aunke e notifikashonnan di e klínika tabata inkonsistente. Outoridatnan na Denmark i Bèlgika a lansa investigashonnan i aktivistanan ta boga pa pone límite riba donashon di sperma den henter Europa. Famianan awor ta enfrentá monitoreo médiko a largo plaso. Ya ku personanan ku ta heredá e mutashon tin un riesgo di kanser di te ku 90% pa resto di nan bida. Imaginá bo, 197 yu tur ta karga e gen aki i ainda mester bai wak si e yunan tambe ta karg'é. I kontinuando ku mas notisia lokal, telefon pa adulto mayor ta un kanal pa e adultonan mayor por komuniká i no sinti nan so. E proyekto di telefon pa adulto mayor ta hopi importante pa nos adultonan mayor ku ta na nan kasnan so. I segun Taina Colina, koordinador di telefon pa adulto mayor ta indiká ku e proyekto ta kanando den un bon kaminda i awor lo kuminsá hasi diferente presentashon i workshop na diferente organisashon. Taina Colina, koordinador, ta splika. Proyecto ta bayendo bon. Actualmente nos ta probando di haci mas presentacion, nos ta bishitando organisacion tambe pa laga nan sa ken nos ta y kico nos ta haciendo awor aki. Yamadanan, si mi compara cu na e comienzo cu nos a cuminsa, yamadanan a baha, pero toch nos ta satisfecho cu locual nos ta ricibiendo. Nos ta ricibiendo hopi mas yamada awor aki di actividadnan, hende ta puntra kico tin rond di Aruba, kico tur nan por haci pa sali for di cas. En comparacion cu ora nos a cuminsa, ta mas combersacion ameno. E yamadanan a baha? Si, mi ta sinti e combersacionnan, e yamadanan a cuminsa baha pasobra hende no ta wak e necesidad di combersa. Nan ta wak mas e necesidad di puntra pregunta, pero si nan ta sinti no tin pregunta pa puntra, nan no ta yama. Dus, como cu mi a combersa cu par di hende grandi, mi ta puntra nan manera, hey, abo lo yama? Nan ta sinti manera, ah no, esey ta pa hende grandi. Ami no ta grandi, mi no ta na e edad te ainda pa mi yama. Dus esei mi ta wak ta un obstáculo ku nos ta ègt risibiendo yamada. Pero eigenlijk telefòn pa adulto mayor no ta solamente pa bo kombersá òf pa hende grandi so ku mi ta bisa. Por ta si ami no mester informashon, por ta mi mayor si mester dje òf un hende ku mi konosé ku si lo mester di dje òf lo benefisiá di e liña di telefòn, anto asina nan por yama pa tambe risibí informashon òf tòg tin un hende pa kombersá ora mientras nan na kas òf nan ta hasiendo algu ku Nan ta sinti nan so na e momento. E edat ku nos ta risibi mas mas tantu awor aki ta e edat 63 aña. Dus tòg e ta dor ku un persona ta ku ta yama mas frekuente ta un di mas yòn e no ta un penshonado ainda ta esakitamente por nos edat di general di hendenan ku ta yama ta mustra mas abou. Pero si mi saka e persona aki dor ku e ta un frequent caller si mi saka e persona aki e edat mas frekuente bira 67 aña. Si, esaki nos ta risibiendo mas ultimo tempu dos hendenan ta yama pa kasanan di kuido òf Precisamente ki casanan di cuido tin cu actividadnan social pa nan hende grandenan, dus pa nan por ta mayornan, pa nan por ta keda activo y tambe nan ta yama pa puntra kico eigenlijk tin apesar di actividad social, kico tin eyfor, nan por ta cuido medico, transporte, maneranan tambe pa e hende grandi por ta mas independiente. E segun Taina Colina, ta trata pa tin tur e yamadanan registrá pa asina tin un dato kende tur ta yama i entre e edatnan por mira kiko ta interes mas bou di nos adultonan mayor i nan famia. Sin embargo, e reto di mas grandi ku tin na momentonan aki ta pa yuda mas adulto mayor pa nan por tin nan transporte. Nos tin un lista di e map social di Aruba di 60 plus cu tur e actividadnan cu eigenlijk tin na Aruba y tambe preguntanan cu nos ta haya frecuente. Mi ta sinti e reto mas grandi cu nos ta experiencia ta e transporte. Dus e ta hopi limita of e ta no economico nan pone asina. Dus tene na cuenta cu e placa cu nan ta ricibi ta limita. Dus e ora ey tambe Nan ta sinti fastioso pa saka plaka pa sali pa manera aktividat soshal ku esei nan ta limita nan hopi na aktividatnan ku ta hasi pa pafó di kas e ora. Si mi compara toch mi ta sinti transporte ta mas grandi cu e actividad social. Tin toch basta actividad social pa nos grandinan pero e abilidad pa nan yega na actividad keda e reto di mas grandi cu nos ta experiencia na e telefon awor aki. Pa tocante transporte si nos a bezig ta comunica toch cu otro instancia tambe pa bisa nan mane hey boso ta pone un special un prijs special pa hendenan ora nan ta bay actividadnan social dus mas e e lugarnan cu ya caba ta ofrece transporte nos ta puntra nan si nan ta bay duna algo special pa nos grandinan pa Tòg nan por bai mas frekuente na aktividatnan soshal. Telefon pa adulto mayor mes ta parti di Club Kibrahacha i Club Kibrahacha sera dia diesnuebe di desèmber i nan ta habri bèk dia sinku di yanüari. Dus Club Telefon pa adulto mayor tambe lo sera pareu ku nan i habri bèk e ora te dia sinku di yanüari. Pero lokual ku nos ta duna tips e ora pa nos grandinan ta tambe pa anan tambe por tuma inisiativa di anan sali for di kas òf tuma kontakto ku hendenan. Lokual ta pa e famianan tambe ora pa nos ta rekomendá pa nan perkurá pa si nan tin telefon, sòrg ku nan tin karchi, sòrg ku nan tin internet pa nan tambe por tin kontakto ku hendenan pafó e ora di kas si akaso ku e famianan mes no por ta presente na kas ku nan e ora. I tambe pa e famianan yama boso grandinan e ta e ta tuma un rato si bishitá nan un rato e konan chikitonan e ta duna nan tòg atenshon ku ta laga nan sinti mihó den e momentonan ei. Esei tabata nos noticianan y laga nos continua cu nos noticia educativo pa awe titula E psicologia di hende cu no ta participa riba medionan social. Awo tin Tin hende ku masha poko ta post riba medionan sosial. No ta evitando teknologia pa motibu di ignoransia, tin ku ta skohe pa ta ménos enbolbí pa motibu di nan personalidat i òf nan balornan. Miéntras ku hopi usuario ta kompartí potrèt, aktualisashon i pensamentunan ku hopi entusiasmo, partisipantenan mas pasivo ta priorisá outonomia, privasidat i biba den presente en bes di hiba nan bida online. Awor, investigashon ta mustra ku esnan ku no ta kompartí hopi online, hopi biaha ta balorá kontrol riba loke nan ta revelá, manteniendo asina un sentido di misterio i libertat Den nan eskohonan personal. Nan tin e tendensia di enfoká riba eksperensianan di mundo real, dunando atenshon kompleto na interakshonnan en persona en bes di dokumentá nan pa otronan. Rasgonan manera dominio propio, Introspekshon i independensia emoshonal ta komun bou di esnan ku ta limitá nan aktividat riba medionan sosial. Ta aktivo riba medionan sosial no ta inherentemente mihó òf mas malu. No. Algun hende ta disfrutá di konstruí komunidat i kompartí online, miéntras ku otronan ta protehá nan privasidat i outonomia personal. Tur dos aserkamento por koeksistí, enrikisé bida sosial na diferente manera i tambe resaltando ku variedat den kon hende ta konektá na ta algu valioso. I den nos notisia positivo, e título ta E benefisionan di limitá bo uso di medionan sosial. Mas i mas hende ta deskubriendo ku hala atras for di medionan sosial por transformá nan bienestar mental i físiko. Dor di redusí eksposishon na highlights reel di e bida di otronan, nan ta eksperensiá ménos ansiedat, depreshon i e miedo di pèrdè algu. Esaki nan ta yama e FOMO. Kon e FOMO ta staat voor? Fear of missing out, korekto. E miedo di pèrdè. Sin notifikashonnan konstante, e mente ta sinti mas kla. E autoestima ta mehorá i asta imágen di kurpa por bira mas positivo. E benefisionan ta ekstendé mas leu ku djis simpelmente e salud mental. Baha man ku scrolling anochi lat, hopi biaha ta kondusí na tin mihó soño. I usa e telefon ménos ta liberá tempu ku ta permití pa mas exercise i otro hòbinan saludabel, impulsando salud físiko en general. Enfo, enfoke i produktividat tambe ta subi segun ku distrakshon ta baha i e tempu por wòrdu dediká na metanan mas signifikante. Ademas, relashonnan tambe ta floresé, lógikamente. Pasando ménos tempu online ta enkurashá mas interakshon kara a kara, profundisá konekshon i fomentá un sentido di sosten sosial den mundu real. Asta límitenan modesto riba medionan sosial guiá pa hèrmènnan di bienestar di smartphone por yuda hende Reklamá nan tempu, atenshon i balansiá den nan bida bèk. I tambe ku ora pasa na Cuts and Curves pa asina bo traha pa e mihó vershon di bo mes. Nan ta habrí for di sinku or te ku dies or di anochi. Asina ku baha man ke e scrolling i saka tempu pa bo traha riba bo salud. I djei pasa na Subway pa bo buska bo pan ku bon balans perfekto di proteina i berdura. Kòrda tambe bo por haña bo kòfi, e mihó kòfi na Coffee Break, pasobra nan ta roast aki mes na Aruba. Nan mes tin e mashina, nan ta roast e kòfi beans nan ei pa bo tinele fresko aki nan mes. CMB tambe ku nan tarheta di kompras lokal, tambe ku e Florin Card efektibo. I New India Assurance ku nan seguro di kas, di outo, di konstrukshon, entre otro di biahe. Bo por haña esakinan na New India Assurance ku ta kubri bo i yuda bo pa tur sirkunstansia. Masha masha danki na bosonan pa sintonisá 90 Grado Bo Kompas de Notisia un bes mas. Manera semper nos stay tur mèrdia djesosor, djaluna pa djabièrna. Nos stay mayan un bes mas. Akinan na Canal 90. Cu Desi trae control y producer Carina Wever. Ami ta Jenny Ray Derks. Pasa un dushi atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèr! Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Setar. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.